metsäs. Tässä sinne tätä, että natukövel on teeraat, lumiset, aga mets, tagapool on lunnaha, hakkab tasapisi kõik ilusti roheliseks minema. Ja see on äge, on ju ipä. Lähme edasi. See on tõesti äge. See on nagu, näete. Kohe lähen mäeotsa näitama veel. Kui sa käid metsa all grillimas, siis ja koristad enda järgi ilusti ära, kuid jätad oma rämpsu siiski siia. Eseseis on võibolla toiduaineid või midagi, mis loomadele või lindudele võiksid huvi pakkuda. Siis, pära mine sinna. Siis juhtub nii, et ole nii hea, kui sa käid metsal grillimas. Võta ja vii oma prügi metsalt ära, sest et siin ei käi prügiautot iga päev või iga nädala vahetus. Ja lähme edasi ippe, vaatad mäeotsaga. Siin on tehelik pardak. Näed. Mägi on poolest saati lahti lumest kuivanud. Nii ippe. Aga üleval veel natuke lund on. Lähme vaatame ippe, mis mäe peal räägitakse. Kui me liigume, näed, siin on ka elu käinud. Kui me liigume ippe, tule. Nii, näe, seal on teine koer ippe, tule vaata, teine koer on seal. See ei näe muidu, kus sa seal oled. Näe, vesi on juba suuresti lahti. Äärel on lahti. Päris mitmest kohast. On nii päeval. Tuulest viidud. Näed ippe, seal on teine koer ja lapsed ja no võt, me lähme ka kohe sinna poole. Kuule, lähme või? Näe, koer juba pett ippe, näed seal. Siin on juba vesi päris lahti. Ippe oli seiklus kahe suure koeraga. Üks tuli kohe väga lähedalt nuskima ja Viipe tahtis sülle tulla, oli nii või? Päris jõudne oli või? Kuule, seal on pardid teevad äält. Kohe varsti näeme varti ka. On jah. Siit on veel minna küll. Näe, teine koer tuleb sealt. See sama koer, keda sa kartsid. Lähevad teisel poole. Lähevad jah. No võt. No jah, muidugi. Kas me liigume edasi? Liigume.